Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kestion nimero 1. Mo mama, mo enn madam de kat zanfan, mo misie ena trwa madam. Donk, mo'nn aste enn loto avek kas ki mo'nn ramase depi plizier lane. Plis mo mama finn donn mwa osi pou aste enn loto. Mo'nn aste sa loto la zis akoz mo bann zanfan pou kapav al drop zot leson. Pou pa dir mo hubby, pou pa dir mo misie, an kreol nou dir li misie, al serse, al kite. Koz souvan li pa lib e parfwa li dan lot madam la zot zour. Mo pa oule disturb zot. Alor, vi ki mo servi sa loto la selman pou sa rezon la, pou al sers zanfan lekol, mo misie osi servi kan mo pena pou al sers bann zanfan. Mo ti anvi kone ki sannla ki sipoze met lesans, pey deklarasion, lasirans, et cetera. Vi ki mo bi se pou selman al sers zanfan lekol e ki mo'nn aprann kondir. Mo pa travay, mo ed mo misie dan so biznes enn fwa par semenn. Lafin di mwa, mo gagn 1000 roupi. Eski se mwa ki sipoze pey sa, e lor sa loto la, eski lezot madam ena drwa, vi ki mo'nn aste ar mo kas? Alor donk, li inportan pou nou konpran, frer an Islam e ser an Islam, nimero 1, se ke loto la pou ou. Si loto la pou ou, la li depann ki kondision ou'nn fer avek ou misie. Si ou finn fer kondision avek ou misie, se ou misie sa, ou'nn dir li, be, pran loto la kan to anvi to servi, e savedir ke ou si ou pran so bann zafer ou servi, li si ou pran ou bann zafer ou servi, si zot lavi deroul koumsa. Ou servi pou li, li servi pou ou, si kondision la li koumsa, be la, ou pena nanye pou reklam li. Me si ou loto la selman, vedir avek ou larzan sa, islamikman parlan, vedir si ou'nn aste sa avek ou larzan, alor dan sa ka la, si ou larzan li separe avek ou misie, dan sa ka la, definitivman, se ke, sirtou ou pa travay, li bizin met lesans, limem, li bizin met lesans. Konsernan deklarasion, konsernan lasirans, sa se kom konveni ant ou avek ou misie. Parski se ou misie, li ena enn responsabilite pou sibvansionn ar ou bann depans, sof ke sa depans loto la, se enn depans adisionel. Si ou misie dakor pou pey lasirans e, vedir, e osi deklarasion, lerla li pey li. Sinon, ou mem ou bizin pey ou deklarasion. Par rapor a lesans, si ou loto sa, savedir ou'nn separ ou dibien avek ou misie, kan li servi lesans dan ou loto, li bizin remet li. Li bizin retourn ou sa lesans. Sa dan sa kote la. Dezieman, eski ou misie gagn drwa servi sa loto la? Si sa loto la, li ou propriete, ou pa'nn share li avek ou misie, vedir ou pa'nn melanz ou dibien, definitivman, li bizin demann ou permision avan li servi ou loto. Par rapor a eski so bann lezot madam gagn drwa servi ou loto, sa li depann ou diskresion. Si ou dir, non, mo pa dakor ki sa bann lezot madam la servi ou loto, ou misie pa gagn drwa, li haram ki ou misie pran lezot madam, so bann lezot madam met dan ou loto. Kestion swivant. Pandan ler Jummah, pa gagn drwa travay. Si nou dan lekol, nou oblize kit lekol, al masjid pou salat Jummah, de lapar de nou frer Mohammad Ali. Lobligasion Jummah, li selman lor bann zom, ki vedir bann madam, bann ansegnant. Zot pena Jummah pou zot ki obligatwar, zot kapav fer namaz Zohar. Par kont, bann misie, zot bizin fer zot zefor ki zot gagn Jummah. Zot bizin gagn fer zot zefor ki zot kapav al fer salat Jummah. Si zot finn fer zefor, zot pa finn kapav al Jummah, zot bizin fer enn request ki zot gagn enn ti plas, mem a de dimoun. Jummah nou kapav fer mem a de dimoun. De dimoun zot fer Jummah. Si sa osi zot pa finn gagn lotorizasion, lerla dan zot, pardon, dan zot moman de rekreasion, manze, zot kapav fer Jummah la a de. Si sa osi pa kapav, lerla Jummah la tonbe lor zot, setadir pese la li vinn lor selwi ki pe priv zot de sa Jummah. Kestion swivant. Salam aleykoum, ou kapav explike si enn misie inn komet zina e li regrete, li pe fer so repantans anver so Rab, e li fer so mie pou li vinn enn meyer version, eski enn madam gagn drwa fer nika avek li? Tou sa ki ou'nn explik mwa la, savedir li paret, koumadir, enn dimoun inn kontan enn madam inn kont enn misie, alor misie la finn dir li tousala, parski kouma li pou konn tousala? Savedir, misie inn fer zina, li finn repantir, li pe fer so mie, et cetera. Savedir, se enn madam ki okouran de lavi sa misie la. Alor donk, toudabor, kouma nou kone? Kouma nou kone enn dimoun inn repantir? Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Illa alladhina tabu", sof bann ki finn repantir, "wa aslahu", e zot finn prouv zot repantans, "wa bayyanu". "Wa aslahu" vedir zot finn sanze dan zot limem, zot finn fer tawba, dimoun finn ekout zot repantans, "wa aslahu", zot finn dres zot, vedir dan zot lavi, zot konportman finn sanze, "wa bayyanu", e zot finn prouve dan lavi de toulezour ki zot nepli sa dimoun la. Si enn dimoun koumsa, Allah subhanahu wa ta'ala Ghafourur Rahim. Allah li pardoner. Me la, nou pa fie parol enn dimoun. Enn misie, li kont enn madam, li dir, "Wi, mo'nn repantir." Sa bann parol la, li pena okenn valer sa. Fodre lasosiete, fodre paran tifi la, pardon, fodre paran tifi la, li al verifie, li al demande, li al demann bann dimoun, bann kamarad e bann dan lanvironnman kot li pe viv. Si vreman dimoun la inn repantir, e repantir la, sirtou kan dimoun finn sorti dan enn move lavi. Se pa dan enn semenn ki enn dimoun sanze. Se pa dan enn an, se pa dan kelke mwa ki enn dimoun sanze. Pou nou kapav konfirme ki enn dimoun sanze, li pran letan. Alor, se pa mwa pase, enn dimoun ti dan zina, li'nn kont enn tifi, dir, "To kone tifi la, to kone tifi, be mo'nn fer tawba, mo'nn repantir, aster mo pou vinn enn bon dimoun." Sa li riskan sa, sa bann kalite repantans la, sa, pardon, sa presipitasion la, sa nou pa fer. Sa ki bizin, se ke kan enn dimoun, li'nn repantir, li'nn gagn kelke tan, li'nn gagn 1 an, li'nn gagn 2 an, li'nn gagn 3 an, ou trouv li'nn sanz so lavi, wi, sa bann dimoun la ki ou kapav fer konfians. Me yer, semenn pase, mwa pase, 2 mwa de sela, li fer zina, aster li pe dir ou li'nn repantir, sa bann repantans la, normalman, li pa marse sa. Boukou bann ki'nn koz koumsa, apre kelke tan, zot retom dan mem problem. Savedir, sa tifi ki pe demann sa kestion la, sa madam ki pe demann sa kestion la, li bizin fer so bann wali, so bann responsab al verifie konsernan lavi sa zanfan la, sa misie la, kan li'nn fer pese, kan li'nn fer zina e kan li'nn repantir. Kan li'nn repantir. Si li'nn repantir 1 mwa de sela, non, li pa safe ki sa tifi la marye ar li. Si li'nn repantir, li'nn gagn 4, 5 an, li'nn koumans sanz, li'nn trap larelizion ferm, li'nn vinn drwat, wi, dan sa ka la, wi. Savedir, nou bizin get bien, pa presipite. Kestion swivan. Si enn madam ena zis tifi e pena garson, kot li pena fami, kot li fami pros dir li, ena zis tifi kot twa, pena garson, ou ti kapav donn enn eklersisman lor la? Sa bann kalite koze la, li vinn selman depi bann inbesil, bann dimoun ki pena ledikasion din, oubien bann dimoun ki ena de movez fwa, bann leker sal. Parski tou dimoun kone, ou pa bizin enn savan, ou pa bizin enn mizilman. Ou kone ke konsernan anvwa de fami, garson, tifi, li pa dan lame dimoun, li pa dan nou swa sa normalman. Savedir, si mo anvi gagn garson, sa pa vedir ki mo pou gagn garson. Si mo anvi gagn tifi, sa pa vedir ki mo pou gagn tifi. Sa li pa dan lame personn, li dan lame Allah sa. Alor donk, li etonan kouma bann dimoun fer sa. Savedir, normalman, lor 10 dimoun ki koz sa, ena de ki enn inbesil ladan, ena wit ladan, se de movez fwa, zis pou fer dimoun la soufer, li dir sa. Ena zis tifi, li dir li, be kan to pou gagn garson? To pena garson. Alor donk, so lintansion, se enn lintansion move pou fer li ditor. Me nou rapel sa bann dimoun la, enn verse Koran ki trouv dan soura Shura, kot Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Lillahi mulku samawati wal ard", pou Allah la royaute des cieux et la terre, "yakhluqu ma yasha", Allah li kre sa ki li anvi. "Yahabu liman yasha'u inathan", li donn a seki li anvi bann tifi, "wa yahabu liman yasha'u adh-dhukur", e li donn seki li anvi garson. "Aw yuzawwijuhum dhukranan wa inatha", oubien li donn selwi ki li anvi tifi e garson anmemtan. "Wa yaj'alu man yasha'u aqiman", e li fer selwi ki li anvi infertil, ki pa gagn zanfan. "Innahu alimun qadir", Allah li konn tou e li ena kapasite lor tou kiksoz. Savedir, selwi ki ena zis tifi, Allah ena kapasite pou donn li garson. Me selman Allah li konn tou. Li kone ki bon e li kone ki kiksoz ki apropriye pou sa dimoun la, li donn li sa ki apropriye. Parfwa, zis tifi ki apropriye pou enn dimoun, Parfwa zis garson, parfwa par sazes Allah. Se Allah ki deside. Savedir, ou bizin aret pran sa bann dimoun la kont, sers proteksion avek sa bann dimoun la. Si sa bann dimoun la, se bann ignoran, ou ansegn zot, ou explik zot Koran. Si ou kone sa bann dimoun la pe fer sa selman pou bles ou, res lwin avek sa bann dimoun la, se bann lennmi ki kapav fer ou ditor. Sers proteksion avek Allah kont sa bann kalite dimoun. Kestion swivan. Eski enn dimoun kapav lwe enn parti de so batiman avek enn labank pou met ATM? ATM pena okenn problem ladan parski li pena, se enn servis. Savedir li pe fasilit dimoun pou tir zot lapey, pou tir larzan, parfwa arive ena lavi lamor, pe bizin tir kas pou al lopital, et cetera. ATM pena okenn mal. Alor donk, si enn dimoun, li ena enn batiman, alor bann labank inn propoze pou met enn ATM an kontreparti pou li gagn lokasion, alor dan sa ATM, konsernan ATM, pena okenn problem. Lokasion, larzan lokasion, li halal. Wi, larzan lokasion la, li halal. Si labank la, li anvi lwe batiman la pou fer enn sikirsal mem, eski li permisib? Lwe enn batiman avek labank pou fer enn institision banker, pa gagn drwa, haram. Parski labank, se enn institision ki baz lor lintere. Alor, donn ou batiman pou ki set up enn labank konvansionel ki baz lor lintere, li haram. Par kont, ATM pena problem. Kestion swivan. Mo ti sexielman, vedir moleste par mo frer kan mo ti tipti plizier fwa. E mo anvi kone, islamikman parlan, eski mo gagn drwa kontign gard kontak avek mo frer ki ti abiz lor mwa, oubien enn salam sifi? Alor, ki Lislam dir lor la? Alor, donk, si ou pe res dan mem lakaz, kouma ki ou kapav fer? Ou pena swa. Savedir, swa ki ou met ou fami okouran, ou si ou ankor pe sibir sa, ou bizin met ou fami okouran, ou pa kapav res koumsa. Me si inn fini vinn gran, ou finn gard silans, la, li ena so lakaz pou li, li ena so lavi pou li, ou ena ou lavi pou ou. Mo ti pou dir ou, mwa, gard sa enn sekre. Allah Ghafourur Rahim, inn fini arive, inn fini arive, parski li pou fer plis ditor ki dibien ki ou al met sa, vedir an piblik. Enn pou ou repitasion mem, petet ou enn dimoun marye, sa kapav fer enn lefe lor ou lakaz, relasion avek ou zanfan, dan lasosiete, ou bann lennmi kapav servi sa kont ou, gard silans. Dayer, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam montre nou ki, kan enn pese inn fini arive, alor ou gard silans li meyer pou ou, vedir ou prezerv ou loner ou mem. Alor donk, si ou pe denons li, tou dimoun pou blam selman li. Me lerla, vedir ou ramenn li devan lazistis. Me, kouma ou kone, kan ou pou fer sa, sirtou dan sa kiltir morisien ki nou pe viv la, mo pa konsey ou, vedir al delavan avek sa, kan fini ariv sa, fini. Alor, sa ki ou fer, si ou frer, mo pa konn ou relasion avek ou frer azordi, si li pe ale vini dan ou lakaz, li depann, parski la ou pe koz enn zafer ke ou'nn fini grandi, ou'nn fini ariv, mo pa kone ki laz ou'nn arive, si ou frer so relasion inn retourn normal avek ou, be, ou kontign enn relasion normal. Si aster la ki ou frer, par exanp, si ou frer ti enn dimoun ki ti pe res aletranze, aster li'nn retourn Moris, sa se enn kestion, vedir aster la, la, irzan. Me la, mo ti pou dir ou, pa les li vinn kot ou. Res lwin avek li, fer li salam. Me mo pa pe kone ki ou pe rod dir par sa. Apre konbien tan ou pe poz mwa sa kestion la, la? Depi konbien tan ou finn vinn enn adilt? Depi konbien tan ou finn fini marye? E depi konbien tan ki sa, ou relasion avek ou frer inn kase oubien pe kontigne? Se pa aster la ki nou kapav poz enn kestion parey. Par exanp, si ou finn vinn adilt, ou'nn marye laz 20 an, e ou frer inn kontign viv avek ou pandan, frekant ou pandan ziska 5 an oubien 30 an, apre 10 an, apre 10 an ou maryaz, ou pe poz mwa enn kestion parey. Kestion la, li vinn insignifian, li pena okenn valer. Si ou pe poz mwa sa kestion la, aster la, la, par exanp, ou frer ti abiz lor ou pandan ki ou ti enn zanfan, apre li'nn al aletranze. Aster, yer li'nn vini, semenn pase li'nn vini. La, aster la, ou pe poz enn kestion parey. La, wi, mo kestion, se ki, si dan sa ka la, ou gard sekre e ou res lwin avek ou frer. Ou pa denons sa sekre la, me selman ou res lwin avek ou frer, enn salam. Ou pa res tousel avek li, ou pa res dan enn sitiasion kot demin kapav reena sa betiz la. Kestion swivan. Fer koumadir, dan mo masjid ena enn imam ki, kan li lir, li pa pronons so bann mo bien, e parfwa li sanz meaning bann mo dan swalat. Eski bizin kontigne fer swalat deryer li? A note ki bann lezot masjid lwin de se mwa. Li depann, mo pa kone ki ou pe rod dir, parski pronons bann mo exakteman kouma bann Arab, bien tigit Morisien ki kapav lir koumsa. Vedir lir lektir avek prononsiasion kouma bann Arab, lor 1000 Morisien kapav enn ki kapav pronons exakteman parey kouma bann Arab. Alor donk, si ou pe koz koumsa, mo pa trouv okenn problem si enn dimoun li pe lir Koran avek so prononsiasion morisien. Me si ou pe dir li pe sanz sertenn bann signifikasion. Li depann la osi, parski ena bann mo ki dan, pardon, dan Koran, ki bann Morisien pa konn dir li bien. Par exanp, da. Dimoun dir li da. Wala ddallin, wala ddallin, se enn erer. Alor donk, si ou pe koz sa, si ou pe koz ain, ena dimoun pa konn dir ain, alamin, ankor se alamin, ta, ena bann mo ki bann Morisien mem pa kone. Alor donk, si ou pe koz sa, pena okenn problem, parski sa, li difisil pou bann Morisien pronons dan sa nivo la. Me si ou pe dir li pe fos bann mo par neglizans, parski li pa konn lir. Si enn imam, li pe lir Koran, e li pa konn bann mo, li sanz bann mo par neglizans, alor sa dimoun la, li pa gagn drwa fer imam. Alor, bann moutawalli masjid, zot pou koupab devan Allah, zot pou al rann zot kont devan Allah. Haram pou sa bann moutawalli masjid dezign enn imam ki pe falsifie bann mo par neglizans. Si enn imam ena sertenn mo li pe fer par, li pe lir, li pe mal lir li, se devwar bann dimoun ki kone pou al dir li, pou al aprann li, pou al ansegn li kouma pronons sa bann mo la. Alor, tou kiksoz nou ena le zis milie. Li pa enn kiksoz met deor, aret fer namaz deryer enn dimoun. Si enn imam ena de trwa mo, li pe mal dir li. Alor, nou devwar, se ke nou, enn dimoun ki kone, enn mufti, enn alim, enn dimoun ki pli siperyer ki sa imam la, asize koz ar li, explik li sa bann mo la, fer li konpran. Lerla, ansegn li ziska li korek. Alor, si li rebele, lerla bizin tir li. Si li rebele, li pa le sanze, li pa le fer zefor, lerla bizin tir li, pa les li vinn imam. Kestion swivan. Salam aleykoum. Avan mo lans dan enn travay e-commerce, mo ti kontan kone eski ki kapav vann bann lartik double ziska triple so pri koutan, etan done ki ena boukou fre, inpo, ladwann, et cetera. Pena okenn poursantaz. Nou kapav vann enn prodwi 100 poursan, 200, 300, li depann, pena okenn problem. Sa ki inportan, se ke, eski nou bizin dirize par enn etik moral e reliziez. Nou pou kone nou eski nou pe abize. Si nou pe trouv nou abize, par exanp, enn item dan Lasinn, ou aste li par exanp, 1 milion item, li'nn kout ou enn item 10 roupi. Ou vinn vann sa 100 roupi Moris. Ena dimoun aste 1000 item, zot aste li lor 50 roupi, zot vinn vann sa 100 roupi Moris. Eski ou finn fer 100 poursan profi? Ou finn fer 1000 poursan profi? Eski li haram? Pena nanye de haram ladan. Nou bizin toudabor get pri di marse. Le pri di marse ki nou bizin gete. Komie sa item la vande dan Moris? Si ena plizier plas vande, ena vann 80, ena vann 100, ena vann 110, alor pena okenn problem, pena okenn problem. Kan li vinn enn problem? Kan ou ena enn monopol lor enn prodwi ki konsidere kom nesesite de baz. Kan enn prodwi ena konsidere kom nesesite de baz, diri, delwil, dile, ladan ou ena enn monopol, personn pa inport sa exsepte ou. E la ou pe met enn profi exorbitan. Ou aste sa 100 roupi, ou pe vinn vann sa 1000 roupi, sa li haram. Parski sa apel sa zulm, apel sa inzistis. Alor, li depann de prodwi an prodwi. Ena prodwi ou gagn drwa miltipliye ou profi, tan ki le marse, vedir li pa, plizier plas pe vann dan sa range la. Vedir enpe mwins oubien enpe plis, pena okenn problem. Me si ou ena monopol lor enn prodwi, ou napa gagn drwa. Ou napa gagn drwa. Aster la, enn lot zafer ki tre inportan, kan ou pe dir sa, si ou pe koz sa a tit individiel, par exanp, ena klian vinn kot ou, ou vann li 100 roupi. Ena klian vinn kot ou, ou vann li 500 roupi. Sa haram, pa gagn drwa sa. Swa ou vann li enn pri standard, ou miltipliye ou profi par trwa, ou pe vann li standard, parski dan le pri di marse li koumsa, swa ou vann li mwins, me ou pa selekte. Ena klian ou vann li 10 fwa mwins, ena klian ou vann li 10 fwa plis, sa osi li kondanab. Par sela, nou dir zot, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.